Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi faddala bani Adama bis-siyam. Wassalatu wassalamu ala man unzila alaihi ahkamus siyam wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Muhtaram samiin, onoráre aijja 23 tarík Cabanul Muazzam 1447 hijiri, al muwafek 12 tarík Februari 2026 Isawi, bicibbaror din, beggúnore moóntun anewala mubarok mac, Cáharu Ramadanul Mubarak, 18 otóba 19 tarík Februari 2026 or mazé, buidbaror din otóba bicibbaror din, incá Allahul Aziz, añárar mubarok mac Ramadanul Mubarak cúru óibo. Añárar Jamia Islamia Al Hérar torfóttun, kúsusan añí gunágaror torfóttun, onorá beggúnore anewala Ramzanul Mubarakor mubarakbad pec gorá zar. Te hás goríyore e Ramzan mac, e mubarok borkotwala mac, ibár mutaalleka beca beci fazail ókkol Allah subhanahu wa taala ar Allar Rosul janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé dé éçe bútottun muktosor goríyore, doccán anik goríyore onoráre message diya zar, ziínoré acá goijjum dé onorá full video fúniyore ín mutabek amol gorí zaiba bóli. Ek nombor, Ramzanul Mubarak ibá óilde eén mac dé, ze macor mazé Allah subhanahu wa taalaye Kurane Kerimoré nazel goijjé. Ziyánor boyan Allah subhanahu wa taalaye Kuran Córifor mazé formaiye, Suratul Baqara, 2 lombor fara, 7 nombor fiçtha, 185 nombor ayat córifor mazé Allah taala formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى آخر الآية. Te Allah subhanahu wa taalaye Ramzanul Mubarak mac ibár mazé Kurane Kerimoré nazel kiyólla goilló? Buzá foredde Ramzan Córif ibá loiyaré Kurane Kerim loiyaré somporko asé, taalluk asé. Añárattún Ramzan Córif ibár mazé Kurane Kerim loiyaré somporko raká foribó, taalluk raká foribó. Kurane Kerimor telawotoré bec bec gorá foribó. Ziyánoré muhakkikin hozorot ókkole e hotár maiddome buzáiye dé ki bóli hoilé, Kurane Kerimor telawot Ramzan Córifor mazé gorá giyé dé óite gilé Kurane Kerimor telawotor dhabol ar dhabol, ridhabol suwab ókkol Allah subhanahu wa taalaye dan goríbo. Te mutamuti hotá óilde Kurane Kerim ar Ramzanul Mubarak diniyanor dormiyanor mazé ekkán gerayi taalluk somporko asé, ziyánoré añárattún Ramzan Córifor mazé telawote Kerimoré bec bec goríyoré fura gorá foribó. Te dui lombor mazé yián hoibálla bóli saiyum dé, ruza, Ramzan Córifor ruza iínoré Allah subhanahu wa taalaye nizor banda ólor uore foroz ebadot ól diyé dé, héçe bútottún foroz ebadot banaiyóre Ramzan Córifor ruzaré yó foroz gorí diyé. Ziyánoré Allah subhanahu wa taalaye Suratul Baqara, 2 nombor fara, sofa nombor 6, 183 nombor ayator mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ayat córifor mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ó iman ainnó dé musolman ókkol, mumen ókkol, onoráre Ramzan Córifor ruzaré foroz gorí diya giyé, zendilla niki agor agor ummot óloré foroz gorí diya giyíl. Ruza rakíle onoráttun dhoora noforibó, ruza dóriyoré manúic mori nozagói. Agor agor ummot ókkole ruza dóijjil, ítara nomore. Toóu ruza ín kiyólla diya foilló, yíanoré Allah taala boyan gorédde, "لعلكم تتقون." Tuáñrar bútore tokuwa aibálla bóliyoré. forhézgari aibálla bóliyoré, dili tohárot, kolbi pak, kolbor paki aibálla bóli ruza ín diya giyé dé. Tóile mutamuti Ramzan Córifor ruza ín foros, fottí uggúa musolman balek balegar uore foros. Ruza ín rakí rakíyoré añárattún kolbi tohárotoré hásel gorá foribó, tokuwaré hásel gorá foribó. Tin nombor mazé yián hoibálla bóli saiyum dé, Ramzan Córifor mac ibáre mogférotor mac bóli hoiyé. Guná maf gorí de dé Allah taalaye, gunáttun maf sai fare dé, guná maf gorí de dé endilla mac bóli hoiyé. Niki janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Buhári Córifor mazé aiccé rewayot, zibá Muslim Córifor mazé aiccé muttafaq alaih rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Yáni, ze honó uggúa maincé Ramzan Córiforé yakin o eklasor sáñte ruza raikké dé óite gile, híbaye ruza rakédde Ramzan mac híbar age zedún guná goijjíl dé asé, guná hín beggún Allah taalaye maf gorí dibó, alhamdulillah. Toi sair lombor mazé añí hoibálla bóli saiyum dé, Allah subhanahu wa taalaye Ramzan Córif ibár kiyamoré, tarawiré fozilotor ciz banai diyé. Ziyánoré janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Buhári Córifor mazé aiccé rewayot, endilla Muslim Córifor mazé aiccé, muttafaq alaih. Hádis córif lamba, añí muktasor gorí hoi, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Yiántu aró lamba hádis asé, yar fore zaite zaite hoódde uggúa, الصائم حتى يفطر. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, tin kisimma manúic, ítarar duaré, dua Allah taalaye kobul nogoríyoré firai de dé hén, ferok ó de héndilla nái. Ér bútore uggúa ruzadaror dua. Yahá tok ke ruzadar íbaye ruza báñga foijjonto, eftari gorá foijjonto ruzar abostát táke de abostát Allah taalaye ruzadar híbar duaré rod nogoré, ziyán janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame gocóna di giyé hoi. Te yián Allah bóliyoré añárattún Ramzan Córifor mazé duaye háir gorá foribó, nizor goijjá gunar mafi, muúmmikkar torokkiyat ókkol Allattú Ramzan Córifor mazé becá beci dua ókkol gorí goríyoré hásel gorá foribó. Allah taalaye añárar duaré kobul goríbo, rod nogoríbo, ziyán huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé. Tarfore só lomboror mazé janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, eftarir woktor mazé kúcir gúcana diyé ruzadaroré. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. رواه البخاري ومسلم. Muttafaq alaih rewayat. Janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, ruzadarolla diyan kúcir hóbor, kúcir hotá. Ekkán kúci óilde eftari goríbar cómot, arekkán kúci óilde ruzadare moutor fore Allah subhanahu wa taala loiyaré mulakat goríbar cómot. Tóile ruzadaralla bóliyoré kúcir gúcana. Sát lombor mazé hoiyum de, ruzadarottún ruza rakónor zoriya, sára din uaccá tákonor zoriya, muúntu uggúa ek kisimma meda añti háli óde yíanolla bóliyoré uggúa bu aiyé, zibá bac hoitó sai añára. Ibár mutalleka formar de, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye hádis corifor mazé, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Yáni, ruzadaror mukóttu zibá niki bac uggúa aiyé, bac ibá Allah subhanahu wa taalar nozdik mockor kúcbottún aró beci behétor. Tóile ruzadaror uaccá tákar harone mukóttun aiyénne wala bacor mutalleka yían óilde fozilot, kúckobori. Ziyán Buhári Córif ar Muslim Córifor mazé aiccé rewayat, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame funai diyé. Erfore añctho lombor mazé hoóballa buli saiyón de, ruzadar ókkolla buli óre ekkán alok cánor ham goijjé Allah taalaye. Yían óilde ruzadar ókkol jonnotot zaibálla ekkán alida jonnotor get banaiyé. Ziyánore Babur Rayyan, Rayyan get buli hoó za. Yíanor gucána hone diyé? Janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye hádis corifor mazé, "إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون." Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, jonnotor mazé ekkán dorwaza asé, ziyánore Babur Rayyan, Rayyan get buli hoó. Ziyán baiyóre ruzadar ókkolore de asé jonnotot gólai diya zaibo. Hádis corif ibá Buhári corif ar Muslim corifor mazé aiccé. Erfore no lombor mazé hoibálla saiyum de, ruza hoódde ibá Allah taalaye ruzar mazé en ekkán capacity, istedad, kuwot raikké de, ruza hoódde ibá jahannamor tú dhal bonibo, muumenolla buli óre, ruzadarolla buli óre. Yían Huzur sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé formaiye, "الصيام جنة." رواه البخاري ومسلم. Illa ar uggwá Musnad Ahmodor mazé uggwá rowayat aiccé, "الصيام جنة من النار." Ruza hoódde ibá jahannamor oinot mazé foóñsonottú ruzadarolla buli óre mazottú dhalor monzilar mazé, jahannamot zaito nodibo ruzaye. Illa 10 lombor mazé añí hoibálla buli saiyum de, ruza hoódde ibá sirif Allalla. Yían Allah taalaye nize bade hádise kudusir mazé boyan gorí diyé. Ruza Allattú en mahbub de, ruza Allaye hoódde ruza añálla. Buhári corifor mazé rowayat aiccé, hádise kudusi, janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم وأنا أجزي به. Yáni Allah subhanahu wa taala formadde, boni Adamor fottí ekkán amol ibálla, illa en ekkán amol asé, ziyán añálla, ende ruza. Añí nize baze ruza híyanor bodola diyum. To muhtaram hazirin, video yó lamba ói zargói, yíanolla buli óre muhtasar torore 10cán hotá onoráre boyan gorá giyé. Mutamuti Ramzanul Mubarak, mubarak mac, borkot wala mac, ibá óilde soboror mac, ebadotor mac, telawote Kurane Korimor mac, hamdorodir mac, gomkhuarir mac, taalluk ma Allare kaim goronor ekkán mac, taalluk ma Allare mozbut goronor ekkán mac, Allar loi somporko mozbut goronor mac. Ar beggún milaiyóre Ramzane Korim ibá óilde, zibá ayat corifor mazé Allah taalaye formaiye, "لعلكم تتقون", en hoiyé husule taqwa, kolbor paki. Ramzane Korimor moksod husule taqwar mac. E husule taqwa yíanor mazé boyan gorá giyé de mozkura amale saleha ókkol goríyóre añára beggúne Ramzan Corif ibár kodor goríyum. Allah subhanahu wa taalaye beggúnore e Ramzanul Mubarak ibár mazé ebadot ókkol beci beci goríyóre, taalluk ma Allare kaim gorí, kolbi nefak dur gorí, nefakore, kolbore pobitro pak goríyóre duniyattú zaibálla beggúnore toufik ata formuk. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. حکیمی نشید، اسلامی نشید.